Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа еихыршьаалоит ашықәсазтәи русура алыҵшәақәа. Аԥсуа бызшәа аҩышьаԥҟарақәа, иӡыргоуп абызшәадырҩцәа акыр шықәса аус здырулоз ашәҟәы. 50 рахьтә хусумҭак рыхьӡқәа ҳәоуп ашықәсаз иреиӷьу аусумҭақәа аԥызҵаз асахьаҭыхыҩцәа. Иахьа ақыҭанхамҩа аминистрраҿы ашықәсазтәи русура алҵшәақәа еихыршьаалеит. Аизара аусура далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аекономика арҿиара аус аҟны ақыҭанхамҩа иааннакыло аҭыԥ маҷӡам, аха аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩ иахҟьаны иара аԥхасҭа ду аҭан. Убри азоуп аиҳабыра есышықәса уи аиҭарҿиаразы афинанстә цхыраара азыҟарҵо. Абиуџьет шьақәырӷәӷәан 100 миллионк аԥара ҳәа. 100 миллионк рҟынтәи ҳраионқәа ихыԥхьаӡалан 35 миллион иазоушьҭын абиуџьет ала. Иахьатәи амш азын ахырхәара амоуп 21 миллиони 973 нызқь мааҭ. Сынтәа Аԥсны ихыхын 1000 тонна ачаибӷьы, ари аус иазоужьын 10 миллион мааҭ. Аԥара убасгьы иақәхарџьын анхацәа рыдгьылқәа рыцәаӷәара. Аха Даур Ҭарба иажәақәа рыла, ақыҭанхамҩа арҿиаразы идәықәҵаз аԥара аҟнытә 35 процент иахьахәҭаз рхы иадмырхәаӡеит. Сынтәа анхамҩақәа зегьы аԥхасҭа ӷәӷәа рырҭеит амармалташьтә бтәқәа, ахәаҷақәа ибжьырхит аҽаҩра абжеиҳарак. Убас шакәызгьы, Москватәи ақыҭанхамҩатә цәыргақәҵаҿы ҳаалыцқәа рыхкқәа аԥхьахәқәа ргеит. Сынтәа даҽа аамҭак еиԥшымкәа, ишыжәдыруа еиԥш, нас, ҳхы алаҳархәит Москва имҩаԥысуаз адунеибжьаратә цәыргақәҵаҿы, ақыҭанхамҩа знапы алаку ацәыргақәҵаҿы ицәырыргаз атауарқәа зегьы ахьымидалыргеит. Убри анаҩсаны, Гран-при ҳәа изышьҭоу иара ацәыргақәҵа зегьы иреиҳау аҳамҭа ҳаман ҳааит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы ақыҭанхамҩа аусзуҩцәа ашықәс ҿыц рыдныҳәало иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра иахьынӡалшо ари аус арҿиара ишацхраауа. Ақыҭанхамҩа иреиҳау хырхарҭоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Аиаша азыҳәан, макьана иҳагу рацәаӡоуп аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара, аха иумбар залшаӡом аиҭакрақәа амҩа ҳшықәу. Ҳаԥхьаҟа иҵегьы еиҳаны аусқәа иаҳзышьҭоу ҳриааип, даҽакала ҳҭагылазаашьа ҟалоит ҳәа агәаанагарагь сымоуп. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ақыҭанхамҩеи арахә ааӡареи знапы рылаку ацхыраара шрыҭалатәу. Иазгәеиҭеит, атәыла анапхгара ражәалагала инақәыршәаны, Урыстәыла аиҳабыра ишоурыжьуа 200 миллион мааҭ ақыҭанхамҩатә техника аахәаразы. Далацәажәоит амармалташьтә бтәқәа ршьразы аусқәа шеиҿкаау. Акыр шықәсқәа ақыҭанхамҩа арҿиара аус аҿы рџьабаа азы Аԥсны Ахада иусԥҟала, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ақыҭанхамҩа аусзуҩы ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Даурови, Гәдоуҭа араион ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы Рушьбеи Кәарацхелиеи, Очамчыра араион амашьына-трактортә станциа аиҳабы Виачеслав Шьоуеи. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, ҳаҭыр зқәу еиқәшәаз зегьы, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ахәшьара иашәҭаз ҳусура. Абра иахьа еизаз зегьы ақыҭанхара иадҳәалоу шәоуп, ҩ-напыкла ирхаџьхаџьуа изку шәара шәоуп. Ашықәс ҿыц ҳазҭало ԥшӡала, гәырӷьарала ҳаԥыло, шәаԥыло Анцәа иҟаиҵааит. Урыстәыла инхо ҳџьынџьуаа абизнес знапы алаку Геннади Ҭыжәбеи, Акакь Сангәлиеи, Виачеслав Сиҷнааи ареспублика араионқәа зегьы рҟнытә сынтәа аусураҿы зҽалзкааз хҩык-хҩык 50 нызқь мааҭ аԥаратә ҳамҭа ранаршьеит. Анхамҩатә усурақәа раан зҽалзкааз убасгьы ақыҭанхамҩа аминистрра ахьӡала иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииасуа ашықәсазтәи русура алҵшәақәа еихыршьаалеит иахьа иара убас атәыла адәныҟатәи аусбарҭа ахаҭарнакцәагьы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба иаликааит 2017 шықәса рзы адәныҟатәи аусбарҭа имҩаԥнагаз аусура ахырхарҭа хадақәа. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит, жәларбжьаратәи ахырхарҭа аганахьала Женеватәи аиҿцәажәара заҵәык шакәу ҳтәыла аҳәаанхаҵа иахьцәыргоу, Женеватәи аиԥыларақәа рзы ҳауаажәлар рыҩныҵҟа еиуеиԥшым ацәажәарақәа шыҟоугьы, сара уи ҳтәыла алахәра ахәҭаны исыԥхьаӡоит, иҳәеит адәныҟатәи аусқәа рминистр. Ишыжәдыруа еиԥш, 2008 шықәса инаркны аԥсуа ган Женеватәи аиҿцәажәарақәа ирылахәуп. Уи иахьагьы Аԥсны аҳәынҭқарра зеиԥш ыҟам инагӡаны ахы ахьаланархәуа жәларбжьаратәи форматуп. Арҭ аиҿцәажәарақәа Ирыхәҭакуп абарҭ еиԥш иҟоу еиҳа инеиҵыху жәларбжьаратәи аструктурақәа: ООН, ОБСЕ, ЕС. Насгьы ирылахәуп Урыстәыла Афедерациеи, иара убас еиду Америкатәи Аштатқәа. Ииасуа ашықәс адәныҟатәи аусқәа рминистрразы хҭысла ибеиан. Ҳара ҳхьыԥшымра азхазҵахьоу аҳәынҭқаррақәеи ҳареи ҳаимадара еиҭарҿыцын ҳәа азгәеиҭеит Даур Ақаҩба. Ииасуа ашықәсазы Аԥсны иаҭааит Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи, Приднестровиеи Наури рхадацәа. Ари ҳара ҳзы қәҿиара дууп, иҳәеит аминистр. Апресс-конференциаҿы иазгәаҭан ааигәа мрагыларатәи ахырхарҭа аганахьала иҟаз аихьӡарақәагьы. Иаҳҳәозар, раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи аделегациа официалтә визитла Шьантәылатәи ареспублика аҭаара. Аҽа хырхарҭак аганахьала Италиатәи ақалақь Бари аҿы Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнакра аартра. Убасгьы дазааҭгылеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҩныҵҟа иаԥҵоу адипломат ҿарацәа рхеилак аҽшарҭбааз. Адәныҟатәи аусқәа рминистр аҟны иҟоу адипломат ҿарацәа рхеилак алахәлацәа, Урыстәылатәи Афедерациа адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа акыр еизааигәоу аимадара рыбжьоуп. Лассы-лассы имҩаԥысуан аусмҩаԥгатәқәа, аконференциақәа, асеминарқәа. 2017 шықәсазы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра асаит ҿыц аԥҵан. Ахыркәшамҭаз иазгәасҭар сҭахын адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусуратә хырхарҭақәа рҟны иарку аҟазшьа амоуп, аха уи азгьы аԥсуа експерт хеидкыла, жәлар рыбжьаратәи инапхгаратәым ахеидкылақәа рыҿцәажәаразы ҳара еснагь ҳахиоуп. Атәыла адәныҟатәи аусбарҭа аихшьаалатә пресс-конференциаҿы уи анапхгаҩы хыԥхьаӡара рацәала иҭаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шықәсык иалагӡан Аҟәа ақалақь ауааԥсыра рыбзазаара аиӷьтәразы иҟаҵаз, иааиуа ашықәс азы ақалақь ахадара гәҭакыс ирымоу атәы иазааҭгылоит ҳкорреспондентцәа иазырхиаз анҵамҭаҿ. Амҩақәа реиҭашьақәыргылара, аӡымҩангагақәа рыԥсахра, ҳаҩнеихагылақәа ахыб ҿыцқәа рықәҵара, ҳашколқәа рырҽеира уҳәа ирацәоуп шықәсык иалагӡан Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа рнапы злакыз. Иуҳәар алшоит 2017 шықәсазы дҵаны ирыдыз зегьы анагӡара рылшеит ҳәа. Аҟәа ақалақь ахадара аҳаргыларатә усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба иажәақәа рыла, ари ашықәс иалагӡан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа маҷымкәа имҩаԥыргеит, еиҳаракгьы аус рыдырулон ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи. Иааиуа ашықәс азы изцырҵаша аусқәагьы маҷым. 100 инареиҳаны аконтрактқәа ҳнапы зҵаҩыз зегьы нагӡоуп. Урҭ рҟынтәи иалыскаар сҭахуп сара 10-тәи ашкол аҿы еиҭашьақәыргыланы аспортзал, актовый зал, ахимиа ауада, амедицинатә уада, насгьы ауадақәа зегьы ашкол аҿы ацхыраара рыҭан. Ахәбатәи ашкол аҿы еиҭашьақәыргыланы аспортзал, амедицинатә уада, Аԥра ҳәа изышьҭоу ахәыҷбаҳча, уи актәи акорпус аҿы капиталтә ремонт ҟаҳҵеит. Ҳгәы иҭоуп 2018 шықәса иалагӡаны убри иаанхаз акорпусқәагьы ус адаҳуларц. Ҳаҳҭнықалақь ахарџьра арԥшӡара иахәҭаку асааҭқәа дырзааҭгыло Ҭемыр Агрба иҳәеит, уи аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ишрылагахьоу, иааиуа ашықәсазы уи ҩаԥхьа аусура ишалаго атәы. Иара асааҭ амеханизм еимыхны еиҭаҳгахьеит, уажәы аспециалистцәа аус адырулоит аконструкциа апроект. Нас апроект анҳаулак, ҳара ҳгәы иҭоуп актәи аӡыбжа 2018 шықәса абри асааҭ ҿыц еиҭашьақәыргылан аус арура. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аҟәша аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа илҳәеит, сынтәа аҵаратә процесс ҿыц шаларгалаз, ҳара иалаҳхуеит «Агәабзиара» ҳәа захьӡу апрограмма. Иара хықәкыс иамоуп ахәыҷқәа ргәабзиара ахьчара. Апрограмма иҭагӡаны иҟаҵоу маҷым, аха ҳазхьымӡазгьы ыҟоуп. Уи иааиуа ашықәсазы иацҵахоит, лҳәеит Адлеиба. Ус иааизакны, 2017 шықәсазын аҵара аусбарҭа иаҵанакуа ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа, ҳаспециалистцәа зегьы ҳажәҩахыр еибыҭаны ҳазҿыз, зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа рааӡара, ргәабзиара ахьчара, рҵара ахаҭабзиара аҳаракра. Людмила Адлеиԥҳа илҳәеит, сынтәа ақалақь школ дуқәа рҿы апрофильтә классқәа шаларгалаз. Ари ҿыц аԥшьгаразы иахәҭоу арҵаҩцәеи амаругақәеи рыла ҳаиқәшәоуп, лҳәеит Адлеиба. Ҳаԥсуа школ дуқәа, иара убас егьырҭ аурыс школқәа рҟынгьы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу абраҟа иалаҳгалеит, ахәыҷқәа еиҳа адырра ахьрымоу, еиҳа раԥхьаҟа иалырхуа азанааҭ иадҳәаланы апрофильтәи, апрофильтә ԥхьатәи аҵара аклассқәа ааҳартит. Урҭ аклассқәа рҿы иахәҭоу атехникагьы рзадгалоуп. Людмила Адлеиԥҳа иазгәалҭеит аԥсуа бызшәа адырраҿы аиҵахарақәа шыҟоу, убри аҟынтә ахәыҷбаҳчақәа рҿы ахәыҷқәа аус рыдуларазы абызшәа здыруа изымдыруа ҳәа ишалырхуа. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы убригьы сынтәа иҿыцны ҳалагеит, ахәыҷқәа иааиз аҭҵааратә усура рзыҟаҵара, ианааи ахәыҷқәа абызшәа здыруа, иззымдыруа, зынӡа ибзианы издыруа еилыхны аус рыдулашьа ааӡаҩцәа ирыдаагалеит имаҷымкәа аусуратә формақәа, убри рхы иархәаны ашкол ахь ианцо, заҟа рыҩаӡара ҳараку рбызшәа рхы иахьынӡадырхәо убри, ну, ашколқәагьы рҟынгьы ҳәарада. Ирацәоуп уи иахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа анагара азыҳәан иҟаҵатәу. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа ақалақь цқьаны аҟаҵаразы уахгьы-ҽынгьы аусурақәа мҩаԥыргоит. Иуҳәар алшоит ақалақь ахәҭак ӡыла аиқәыршәаразы имаҷымкәа аӡымҩангагақәа ԥсахуп ҳәа. Акоммуналтә усбарҭа аиҳабы Дмитри Аҳәба иҳәеит, аӡымҩангагақәа рыԥсахразы имаҷымкәа аусурақәа шымҩаԥгаз. Иҟоуп ҭыԥқәак шьаҭанкыла аӡыцрыҵ мҩангагақәа ахьрыԥсаххьоугьы. Аҟәа ақалақь ахадара иааиуа ашықәсазы ақалақь ахаҿра арԥшӡареи ауааԥсыра рыбзазаара аиӷьтәреи рзы иазԥхьагәаҭаны иамоу маҷым. Урҭ аусмҩаԥгатәқәа напы дыркхоит иааиуа ашықәсазы ирзаԥҵәоу аҿҳәарақәа инарықәыршәаны. Уажәазы Аҟәа ақалақь ахадара ашықәс ҿыц аҽазыҟаҵара иаҿуп. Ҷыдала иҳәатәуп аныҳәа ауха аҳҭнықалақь ашҭа хадаҿы аԥсыӡ акәша-мыкәша аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа жәпакы шазгәаҭоу. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ари ашықәс азы зҽалызкааз Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрраҿы зҽалызкааз ақыҭа школқәа рырҵаҩцәа 23-ҩык аԥаратә ҳамҭақәа ранашьоуп. Абар хышықәсоуп ари агрант ақыҭарҵаҩы ҳәа хьӡыс измоу аԥҵоижьҭеи. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра еиҿнакааз агрант ақыҭарҵаҩы ҳәа аақәырҭагӡаны, хышықәса ҵуеит шықәсык аҩныҵҟала ззанааҭ аҿы зҽалызкааз арҵаҩцәа аԥаратә ҳамҭақәа ранаршьоижьҭеи. Арҵаҩ занааҭ еснагь иацын аҭакԥхықәреи аџьабааи. Ақыҭарҵаҩ иакәзар, уи еиҳагьы иааԥсара дууп. Шәара шәоуп ирылазааӡо ауаҩра, аԥсуара, апату. Агәра гангьы ҳауп шәара шәҵаҩцәа Аԥсны аизҳазыӷьареи, амч алшареи ашьҭыхраҟны алшара дуқәа шаларгало. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәамч алшара ҳазҭало ашықәс ҿыц шәара шәзын иманшәалахааит, шәҭаацәа рҟны абзиабареи апату еиқәҵареи ишәыгымзааит. 35-ҩык ақыҭарҵаҩцәа дасу 60 000 мааҭ аԥара ҳамҭас ирауит. Ари апроект хықәкыс иамоуп ақыҭа школқәа ацхыраара рыҭара. Сара Мгәыӡырхәатәи абжьаратә школ аҿы 45 шықәса арҵаҩыс аус зуеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абас ақыҭатәи арҵаҩы иҭакԥхықәра ахә ҳаракны иахьышәшьыз. Уажәы нахысгьы ҳара аиҳабыратәи абиԥара ҳаԥхьаҟа аҿар иахырго абас иахьҳавагылоу даара ҳгәы иахәоит. Ҳара ҳаиҳагьы, сара убри зықәнагоуп ҳәа исыԥхьаӡо, ахәыҷқәа, аҵаҩратә институт иалганы ақыҭаҿы инеины аус зуа арҵаҩцәа, убарҭ раԥхьаҟа ақәҿиара бзиаӡақәа рзеиӷьасшьоит. Аҳамҭақәа зауз арҵаҩцәа рахьынтә иҟоуп аԥышәа ду змоу реиԥш, арҵаҩцәа ҿарацәагьы. Аха дара ирылшеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны рзанааҭ аҿы рҽалкаара. Аҳәынҭқарра аҟынтә ироуа ацхыраара дара рзы акраҵанакуеит. Ишәыдысныҳәало зегь раԥхьаӡа иааиуа иаҳзааигәахо ашықәс ҿыц ҳазҭало, зегьы шәгәы бзиа, шәхы бзиа, ҳҭаацәа ҳрыгымкәаны, шәхәыҷқәа шәрыгымкәаны, ҳҵаҩцәа ҳрыгымкәа, зегьы абзиарақәа шәыдкылазаап. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ иажәақәа рыла, апроект агрант ақыҭарҵаҩ аринахысгьы иацҵахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит уажәы ааигәа иҭыҵыз аԥсуа бызшәа ҩышьаԥҟарақәа ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы аилыргара иазкыз аилатәара. Уи иалахәын Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахаҭарнакцәа, аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи аҳәынҭқарратә университети рхаҭарнакцәа, Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рышколқәа рырҵаҩцәа, абызшәаҭҵааҩцәа уҳәа аӡәырҩы. Аилатәара хықәкыс иаман ашәҟәы иагу иабзоу гәаҭаны алацәажәара, досу ргәаанагарақәа ирзырӡырҩны, аԥсахрақәа алагаланы ашәҟәы аиҭаҭыжьра азырхиара. Уажәазы икьыԥхьуп 100 рҟынӡа. Абри ижәбо ашәҟәы иагәылоу аматериалқәа рызынтәык зегьы аагоуп акьыԥхь ианылахьоу, акьыԥхь иабахьоу ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рҟны. Ажәа ирыҩыз, шырыҩыз, агазеҭ аҿы, ажурнал аҿы изҳәаз еиԥш, афольклортә, мамзаргьы диалekттә материалқәа ахархәара рымаӡам, избанзар уи қыҭацыԥхьаӡа рҽырыԥсахуеит, қыҭацыԥхьаӡа акәым, дарбанзаалакгьы индивидуалтә иара ихатәы знеишьа имоуп. Абыржәы аҵыхәтәантәи аҭыжьра, атираж зегьы акәымкәа, шәцырак ҭыжьны, Аԥсны ахы-аҵыхәа иахьақәнаго зегьы аԥхьаратәы ирыдгыланы, уи аҩыза аидеиа изцәырҵит аинститут адиректор Арда Енвер-иԥа. Нас ҳаицәажәаны убыс зегьы аԥхьаратәы аҵара усбарҭа, аҵара министрра, ауниверситет, ашәҟәҭыжьырҭақәа, агазеҭҭыжьырҭақәа, араионқәа рҟны аҵара ҟәшақәа зегьы ргәаанагарақәа ҳдыруазарц азыҳәан убрахь иахьабалак ишьҭын. Уажәы убарҭ ахаҭарнакцәа зегьы абра иҟоуп, иҟарҵаз азгәаҭақәа зегьы иахьа абра ҳарзыӡырҩуан. Убырҭ зегьы абас иаашьҭыхны ҿыцла ҳладтәаланы, ирыдыркылаз хьаҳәа-ԥаҳәада даараӡа ирацәоуп. Еиҳауп, 90% иҟаҵоу зегьы ишиашоу ирыдыркылеит. Ашықәсазы иреиӷьу аусумҭақәа хԥа алкаан иахьа Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидкыла еиҿнакааз ацәыргақәҵаҿы. Аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Сынтәа 16 шықәсоуп асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ашықәсазы иреиӷьу аҭыхымҭа ҳәа аицлабра мҩаԥнагоижьҭеи. Ари аԥшьгамҭа аусуразы агәаҳәара знаҭо рацәаҩуп. Есааира ари ацәыргақәҵаҿы зусумҭақәа цәырызго асахьаҭыхыҩцәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Иҳәатәуп асахьаҭыхыҩцәа реиԥш араҟа русумҭақәа шцәырырго ҿыц аҟазара знапы алазкызгьы. Ацәыргақәҵа аартуа акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит ашықәсазы иреиӷьу аусумҭа алхра шыуадаҩыз, насгьы аԥхьахәтә ҭыԥқәа хԥа шракәу иҟаз, убри иаан иалухыша аусумҭақәа шырацәаз. Лара илҳәеит ацәыргақәҵа аԥҟара хадас ишамаз, сынтәа иаԥҵаз аусумҭақәа рҿынтә иреиӷьу алхра. Еснагь ицәгьоуп аҩычара ахархәаратә ҟазареи, аграфикеи, аскульптуреи, акерамикеи рҟынтәи иреиӷьу. Аха зегь акоуп, ари акритерии хадас иҟоу, уи аусумҭа аԥҵазароуп 2017 шықәсазы, иара уи ашықәсазы. Иара убас, иара аусумҭа асахьаҭыхҩы иҟазараҿы акраҵанакуа иҟазароуп. Убри аҟнытә есышықәса акомиссиа аҽаԥсахоит, аха аусумҭа алырхуеит. Даара иаҳҭахуп абри сынтәа иалырхыз аусумҭақәа иара асахьаҭыхымҭатә галереиа иаархәарц, убри дара рфонд аҿы иаанхарц бзиоуп, ацәыргақәҵақәа аныҟаҳҵо еснагь, нас урҭ афондқәа рҟынтә еснагь иазгәаҳҭоит абри иреиӷьу ацәыргақәҵа ҳәа иалхын ҳәа. Ацәыргақәҵатә зал хадаҿы аусумҭақәа аҩзалкгьы рымҽханакит, иреиӷьу аҭыхымҭақәа алыркаауан иаԥҵаз акомиссиа алахәылацәа. Аԥхьахәтә ҭыԥқәа хԥа ахьыҟаз азы иазырыӡбеит аҿарацәа рыбжьарагьы аԥхьахәтә ҭыԥқәа аԥҵара, аҳаҭыртә шәҟәқәа рыла ралкаара. Убас хҩык асахьаҭыхыҩцәа аҿарацәа русумҭақәа алкаан. 2017 шықәса рзы иреиӷьу аусумҭақәа равторцәа ҳәа иалкаан хҩык асахьаҭыхыҩцәа хатәрақәа. Ахԥатәи аҭыԥ даԥсахеит асахьаҭыхыҩ Нодар Ҵәыџьба иусумҭа аҟазарҭаҿ азы. Аҩбатәи Олиа лхаҿсахьа захьӡу аскульптура. Уи авторс дамоуп Витали Џьениа. Актәи аҭыԥ ианашьан асахьаҭыхыҩ Адгәыр Амԥар иусумҭа Апокемон 20 аекзистенциалла аԥшшәы зыхҟьо ҳәа захьӡу аусумҭазы. Асахьаҭыхыҩ изы акраҵанакуеит ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа рымҩаԥгара, аха иреиӷьу асахьа ҳәа ахәаԥшҩы иалихуазар, усҟан еиҳа еиӷьхон ҳәа агәаанагара ааирԥшит асахьаҭыхыҩ Нодар Ҵәыџьба. Ибзиан абри ахәаԥшҩы дааины иара иалихуазар. Ани иреиӷьу аусумҭа ҳәа анаҳҳәо, иреиӷьу аусумҭа, жәаҳәарада, нас, аҳәынҭқарра ҟәрышьқәак шәаҳәоит, асахьаҭыхцәа аӡә далырхуеит. Аха ус иахәҭоуп, ус иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Еиӷьуп, иара ахәаԥшҩы иалихуазар. Ари аҩыза ацәыргақәҵа ҳасахьаҭыхцәа ҿарацәа зегьы акраҵанакуеит, уи инаҷыдангьы ашықәс аихшьааларазы ицхыраагӡоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны асахьаҭыхҩцәа реидгыла ахантәаҩы Витали Џьениа. Асахьаҭыхцәа дарбанзаалакгьы, нас, изгәамԥхо ҳаҩ дыҟаӡам, уара уусумҭа еиӷьуп ҳәа аниарҳәалак. Убри инаҭоит агәалаҟазаара, аус еинаруеит. Иҵегьы, егьырҭгьы абри сара ҳаԥыхьаҟа еиӷьны исзыҟазозар ҳәа илшо, ихынӡа илшо, гәык-ԥсыкала дазнеины аус еинаруарц азыҳәаноуп. Уи иаӡбаз рацәоуп. Ашықәс азы иреиӷьу аусумҭа захьӡу ацәыргақәҵа иазыԥшыз рацәаҩын. Асахьаҭыхҩцәа реиԥш аҟазара хкы ҳабзиабаҩцәагьы. Урҭ зегьы ҳагәалаҟазаара бзиа рзаннажьит ари аусмҩаԥгатә. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» афбатәи аномер. Ари аномер аҿы инарҭбааны ирзааҭгылоуп сынтәа зиубилеиқәа ыҟаз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа: Леонти Лабахәуа, Иван Папаскьыр, Леуарса Кәыҵниа, Степан Кәычбериа, Алықьса Аргәын. «Алашара» апроза шәҟәаҿы иануп Џьума Аҳәбеи Валери Касланӡеи рҩымҭақәа. Апоезиа аҟәшаҿы Белла Барцыцԥҳаи Гәында Сақаниаԥҳаи ражәеинраалақәа. Ажурнал иануп Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа имшынҵақәа. Аурыс лирика аԥсшәахь аиагаразы аԥышәа ахьӡуп алитератураҭҵааҩ Владимир Занҭариа истатиа ҿыц. Ажурнал «Алашара» афбатәи аномер иаарласны Аԥсны араионқәа рахь инагахоит. Уажәы шәазыӡырҩ ҳамш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы инеиҭак-ааиҭакны ашәшьы хылоит, ахақәа леиӡом. Уахынла 4-10, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.